Gulpi tabi ang kakaganda kay Hanging Bridge. Oo. Sarukan tabi digi sa may sentro kang uwas, digi sa may Talungog, mabalda duman sa Ilaor Norte, digi naman sa San Jose, uwas Albay, igwa duman sa kuyan San Antonio, Opo. uwas Albay. Iyan tabi mga hanging bridges iyan na mabalyo sa salog. Ano, example ko nga, may retrato baga ako duman sa San Jose, uwas Albay, na kung saan ang mga residente ninda nagabalyo ning salog. Yes, no? oo. Maray nga ni, kang pagdumang ko, abot sa nasa may tuhod. So, pag nagkuran nga tabi congressman, na naabot nga palampas ng tao. Kaya nga mga aki digdi, pag-uran pa sa nangyaykidiit, dahil na nga naka-eskwela duman sa Paulba. Nakagana nga na iki-budget. Ako mo yan, takulaon ang budget na naitao digi sa 3rd District kan Albay, no, ali sa gobyerno nasyonal. In fact, kundi ako nasasala, saro ang 3rd District kan Albay sa may pinakahalangkaw na budget sa bilog na Pilipinas. Iyan, very good. Saro tabi. Siguro mga top 20, yaon kami dyan. So mo yan tabi, ang ano ko, na lukara na kang gobyerno, naglilibot ako, ipapaaram ko sa mga barangay opisyal na may maabot sa indo niya akong proyekto, kwarta ini kang gobyerno, dapat niya ako ang implementasyon ka, bantayan nindo. Kaya nindo, tako niya ako, nagbabantay, alagad, kulang man ang oras ko, igwa man akong ibang mga trabaho. Kamu niya ako, nyaon dyan sa barangay nindo, bantayan nindo, kamo man sana makikinabang. Kung iyan niya ako sa putihon, iyan niya ako lukuhon kamo kang kontraktor, kuya niya ako, nasa sa indo iyan. Kamo niya ako ang dapat na magreparo ka yan. Yan. Kung may nareparo niya ako kamo, tayo niya ako so hanggang sa taramon sana. Dapat igwaning formal, written complaint. Muna niya ako, suratan nindo, so implementing agency, makuha ka mo ng mga ebidensya, may mga retrato, may video. Muna niya ako, suratan nindo, tapos i-copy fornis nindo ang sa indong congressman. Lilibot ako tabi, Sir Pio, na nanganing maaraman ko kung ano talaga ang kaipuhan. Ano? Tapos kung saan dapat ikaag, kung saan ang mga priority. So tapos gusto ko igwaning konsultasyon. So bakulang tabi yan ang mga hanging bridges, pati tabi sa mga patinampo, ano, sa mga flood control. Pimikitang nagakonsulta. Tapos nahiling ko ang sitwasyon kapag tighagad ko duman tabi sa gobyerno nasyonal, na ipapaliwanag ko minmaray nahiling ko sa tunay na sitwasyon, Yes. sa tunay na kamugtakan.